Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei bieqc taux mbuo nyei hnyouv, weic mbuo duqv hoqc, duqv hiuv, duqv haiz liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Fingx jiez daaih yie nyei hnyouv, fingx jiez daaih. Fingx jiez daaih yie nyei maengc, fingx jiez daaih. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Guangc nqoi, guangc nqoi buoqc zoux nyei zuiz, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc haih nyiemc fingx jiez daaih, duqv Ziouv guangc zuiz. Muangx yie gorngv Ziouv nyei waac, muangx yie gorngv. Zuqc hnyouv mun hnangv ga'naaiv baac jienv hnyouv. Mbuo zuqc goiv hnyouv, zuqc goiv hnyouv daaih sienx Ziouv Yesu. O, mbuo duqv Singx Lingh, duqv Singx Lingh ceix nyei nyungc-nyungc fuqv. Guangc nqoi, guangc nqoi buoqc zoux nyei zuiz, Tin-Hungh bun mbuo nyei hnyouv maaih ziangh hoc haih nyiemc fingx jiez daaih, duqv Ziouv guangc zuiz. Fingx jiez daaih yie nyei hnyouv, fingx jiez daaih. Fingx jiez daaih yie nyei maengc, fingx jiez daaih. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Yie ziouc goiv hnyouv, ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Meih haih yie dongh yie heuc, meih zoux yie ndaauv kaux dorngx, maiv gunv hmuangx weic gorngv yie, hmuangx maaih haih hingv jiex jaax. Yie maiv gamh nziex. Tin-Hungh mborqv baaix win-wangv yiem yie nyei nza'hmien, meih se yie nyei torngv-baaix, maiv gunv sic camv jienv faaux. Yie maiv gamh nziex. Yie hiuv duqv Ziouv mingh dangh yie, yie hiuv meih yiem nqa'haav. Tin-Hungh zoux dongh baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin hei. Meih Meih dongh zoux yie liuz nyei hungh, meih yaac zoux yie nyei doix. Tin-Hungh zoux dongh baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin heix. Maaih qaqv yiem meih nyei mbuox, dongh meih ganh haih njoux yie. Meih laengz yietc liuz goux yie, ziouc meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex. Yie hiuv duqv Ziouv mingh dangh yie, yie hiuv meih yiem nqa'haav. Tin-Hungh zoux dongh baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin heix. Meih dongh zoux yietc liuz nyei hungh, meih yaac zoux yie nyei doix. Tin-Hungh zoux dongh baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin heix. Tin-Hungh zoux dongh baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin heix. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. Zoih hoc nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz Ziouv yie. Yiem m'zing maengc mienh ninh tengx buatc jangx, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh. Dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn mienh. Zuiz-limc ndunh mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh njiec, mbuoqc horngh nyei hnangv zoih hoc nyei en. Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv longx, Ziouv nyei waac kaux duqv wuonv. Ninh zoux yie nyei torngv-baaix caux qaqv, yiem maengc yietc liuz yietc seix. Maaih ceng caa ganh, I've been set free. My God, my Savior, has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow, the sun forbear to shine. But God who called me here below will be forever mine, will be forever mine. You are forever mine. Ih hnoi yie hoc dauh maaih mbuox yiem ziangh maengc daan. Ging-Sou yiem wuov Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 yiemc mingh taux 15 yiemc, Lugaa Sou da'10 zaang 20 yiemc. Hnangv nor mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih yie doqc mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou oc. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yie aengx buatc norm domh weic mbopv baeqc nyei, yaac buatc zueiz jienv weic wuov dauh lungh caux ndau yiem ninh nyei nza'hmien biaux nzengc mi'aqv. Ziang naaic maiv buatc mi'aqv. Yie aengx buatc daic mingh nyei mienh maiv gunv zoux hlo zoux faix, souv jienv hungh weic nyei nza'hmien. Sou ziouc koi nqoi mi'aqv. Aengx ganh maaih njunc sou koi nqoi se ziangh maengc daan. Daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic ei fiev jienv wuov deix sou zuqc siemv. Koiv ziouc fungx yietc zungv yiem koiv daic nyei mienh nzuonx. Daic nyei qaqv caux yiemh gen yaac fungx yiem ninh mbuo wuov deix mienh nzuonx. Gorqv-mienh ziouc ziux gorqv-mienh zoux nyei sic zuqc siemv aqv. Daic nyei qaqv caux yiemh gen zuqc zoi njiec douz-koiv. Naaiv douz-koiv se da'nyeic nzunc, fai gorngv naaiv da'nyeic nzunc daic. Se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv. Mbuo nyei hoz-dauh se yiem mv yiemc Ging-Sou zorqv cuotv daaih orqc, maaih mbuox yiem ziangh maengc daan. Laauc Yaangh Sou mbuo buatc mengh nyei, ninh gorngv taux naaiv jangx mbuo doqc naaic 1000 hnyangx jiex liuz, dongh yiem gorn taux mv norm ziangh hoc nyei, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv ninh mbuo daic liuz, ninh mbuo nyei lingh wuonh mingh yiem yiemh gen mingh, ninh mbuo sin mv gunv gorngv yiem haaix ndau, yiem koiv fai biopv njiec haaix ndau fai orqc, dongh mv norm ziangh hoc ninh mbuo yiem yiemh gen, ninh mbuo nyei lingh wuonh yiem yiemh gen aengx gapv jienv ninh mbuo sin orqc, liuz nzuonx zuqc zoi njiec yietc liuz maiv daic nyei koiv. Hnangv nor mbuo buatc taux yiem Lugaa Sou da'10 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Mv baac maiv dungx a'hneiv mienv muangx meih mbuo nyei waac. Oix zuqc a'hneiv meih mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem tin-dorngh. Naaiv naaic mbuo buatc nyei orqc, fih hnangv nyei, mv yiemc Ging-Sou yaac daaih gorngv taux fih hnangv nyei orqc. Naaiv naaiv mbuo mangc taux mv yiemc Ging-Sou nor, ninh nyei eix leiz naaic, Yesu paaiv orqc 70 dauh sai-gorx mingh douc kuv fienx. Yesu paaiv sai-gorx yietc doix yietc doix mingh zunh kuv fienx orqc liuz nor, weic ninh mbuo zunh kuv fienx liuz, mbuo buatc taux mbuox mienh sienx kaux Tin-Hungh, maaih mienh camv nyei sienx kaux Tin-Hungh, yaac maaih mienv orqc zuqc zunc cuotv. Ninh mbuo nzuonx daaih orqc, ninh mbuo nzuonx daaih gorngv mbuox Yesu orqc, mv daan gorngv mienh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, mv daan gorngv mienh muangx Yesu nyei waac, liemh mienv zungv muangx Ziouv nyei waac nyei. Ninh mbuo a'hneiv gorngv mbuox Yesu. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, naaic mv zeiz gorngv bun mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei, naaic longx nyei sic nyei, mv baac oix zuqc a'hneiv naaic weic zuqc meih mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem wuov tin-dorngh, fai gorngv meih mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix Ging-Sou nyei waac orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Gengh yie mbuo maengc naaiv maaih ziex nyungc a'hneiv, maaih ziex nyungc orn-lorqc nyei. Mv baac zien-zien sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo horpc zuqc a'hneiv, horpc zuqc orn-lorqc, weic zuqc ninh mbuo mbuox duqv fiev jienv ziangh maengc daan. Ninh mbuo nyei mbuox duqv fiev jienv yiem wuov tin-dorngh. Ninh mbuo mbuox duqv fiev jienv yiem wuov ba'gi yungh dorn wuov buonv sou, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou orn yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo haih maaih wuonv nyei dorngx yiem Yesu Giduc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh, Zaangc Diex. Tov Ziouv dorh yie douc Ziouv nyei waac, bun yie mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac, bun yie porv Ziouv nyei waac ei jienv Ziouv nyei Ging-Sou, Zaangc Diex, bun muangx nyei mienh. Tov Singx Lingh bun ninh mbuo m'normh haih haiz, mv daan hnangv, bun ninh mbuo haiz nyei dorh njiec daaih yiem ninh mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Zeiz nyei, ninh mbuo nyei m'normh ninh mbuo haih muangx nyei, mv baac kungx Singx Lingh hnangv dorh ninh mbuo haiz nyei haih njiec daaih yiem ninh mbuo nyei hnyouv, zanc jienv ninh mbuo nyei hnyouv, ziangh jienv ninh mbuo nyei hnyouv, zaangh jienv ninh mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac, ninh mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, weic benx mbiuv gorngv ninh mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz nyei mienh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, yaac laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Lungh ndiev mbuo buatc lorqc, mienh a'hneiv ziex nyungc. Maaih deix ninh mbuo a'hneiv orqc, weic zuqc ninh mbuo duqv nyei ga'naaiv. Maaih deix naaic ninh mbuo a'hneiv weic zuqc ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv. Maaih deix naaic ninh mbuo a'hneiv weic zuqc ninh mbuo zoux nyei sic. Mv baac zien sienx Yesu nyei mienh aqv, haaix nyungc bun meih a'hneiv? Lengc jeiv nyei orqc, mbuo sienx Yesu mienh, lengc jeiv dongh mbuo duqv qangx douc Ziouv nyei waac nyei mienh, lengc jeiv mbuo duqv qangx zoux Ziouv nyei gong nyei mienh, mbuo maaih ziex nyungc mv deix naaiv longx nyei Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo orqc. Mv baac yie oix naaic gaax mbuo naaic, mbuo mv gunv gorngv mbuo duqv qangx zoux Ziouv nyei gong, duqv qangx douc Ziouv nyei gong nyei mienh, haaix nyungc orqc zoux bun mbuo a'hneiv? Haaix nyungc zoux bun mbuo a'hneiv, zoux bun mbuo maaih orn-lorqc gorqv? Mv zeiz gorngv yiem jiu-baang naaiv, mv zeiz gorngv maaih jiu-baang mienh camv nor mbuo a'hneiv. Maaih jiu-baang camv naaic longx nyei. Mv baac naaic mv zeiz horpc zuqc bun mbuo nyei a'hneiv nyei yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz gorngv maaih mienh camv ninh mbuo zoux longx nyei sic. Zoux longx naaic longx nyei oc, mv baac mv zeiz bun maaih a'hneiv nyei sic. Mv zeiz gorngv mienv muangx mbuo fai gorngv mienv mbuo daux gaux mienv biaux cuotv mienh. M'deix naaic longx haic nyei Tin-Hungh zoux nyei gong, mv baac naaic mv zeiz bun mbuo a'hneiv nyei sic. Naaiv mbuo buatc taux hnangv douc waac mienh yiem Ndaa^ni^en Sou ninh gorngv nor, da'faanh maaih mbuox fiev jienv yiem wuov buonv sou-daan ziouc duqv njoux. Mbuo oix zuqc a'hneiv oc, weic zuqc mbuo duqv njoux. Ndaa^ni^en Sou 12 zaang da'yietv yiemc, mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv wuov buonv sou-daan fai gorngv ziangh maengc sou, bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Baulo gorngv sienx Ziouv nyei mienh, zoux Ziouv nyei gong nyei mienh, maaih mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan nyei mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, ziepc zuoqv, ninh gorngv ziepc zuoqv juangc gong zoux nyei doic aac, yie yaac tov meih mbuo tengx naaiv deix i dauh m'sieqv dorn, weic zuqc ninh mbuo caux yie qaqv zoux kuv fienx nyei gong. Aengx maaih Ke^nen caux zengc njiec nyei juangc gong zoux nyei mienh, dongh maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc nyei daan. Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang da'faam yiemc. Mbuo mangc nor, Baulo nyei maengc naaic Tin-Hungh longc ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac ninh gorngv a'hneiv jiex naaiv, mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc nyei daan. Yesu gorngv taux zuqc diev kouv nyei jiu-baang yiem Saaditc wuov norm jiu-baang oc. Ninh gorngv, ninh hnangv nor gorngv, mv baac yiem meih naaic Saaditc jiu-baang corc maaih i ziex dauh maiv bun ninh mbuo nyei lui-houx la'hopv. Ninh gorngv yietc zungv jiu-baang zoux waaic nyei, weic zuqc ninh mbuo zoux ziex nyungc zuqc hoic nyei jauv, zuqc ziex nyungc diev kouv nyei jiu-baang oc. Ninh mbuo diev kouv zuqc ziex horngc, maaih ziex nyungc mienh zoux waaic sic yiem jiu-baang. Jiu-baang maaih ziex nyungc orqv nyei jauv, mv baac maaih deix yiem jiu-baang ninh mbuo mv zoux waaic nyei sic, ninh mbuo nyei lui-houx mv la'hopv. Maaih leiz gorngv ninh mbuo mv baamz zuiz, ninh mbuo mv zoux orqv nyei sic. Naaiv deix mienh ziouc duqv lui-houx baeqc nyei oc, baeqc nyei caux yie juangc jauv yangh. Ninh mbuo zuqv lui-houx baeqc nyei yaac caux Tin-Hungh juangc jauv yangh nyei mienh, ei Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, ninh mbuo mv zoux mv cing-nzengc nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo puix duqv aqv. Da'hmz yiemc ninh gorngv, haaix dauh duqv hingh, wuov dauh zuqv baeqc nyei lui-houx yiem ziangh maengc daan, yie yaac maiv sortv ninh mbuo nyei mbuox guangc. Laauc Yaangh Sou da'faam zaang da'feix yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Yiem ziangh maengc daan yie yaac maiv sortv ninh mbuo mbuox guangc. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Yesu mienh hnangv Yesu ganh gorngv nor, meih mbuo, Yesu zoux ba'gi yungh ziouv, longx nyei ba'gi yungh ziouv, mbuo zoux ba'gi yungh. Mbuo naaic yiem ninh nyei buoz-zaangc orv, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv mbuo cuotv yiem ninh buoz-zaangc orv. Maaih leiz gorngv se gorngv mbuo zien sienx Yesu mienh, mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan nyei mienh, maiv maaih hnoi oc, maiv maaih haaix dauh oc haih sortv guangc mbuo nyei mbuox. Weic naaiv oc, jiez gorn mbuo hoqc taux da'yietv jiex nyungc, ziangh maengc daan se haaix nyungc hnangv nor naaic. Ging-Sou gorngv taux ziangh maengc daan oc, yiem naaiv siang-ngaengc waac naaiv hietc nzunc. Hietc nzunc oc, yiem Laauc Yaangh Sou 13 zaang da'betv yiemc gorngv, lungh ndiev maanc mienh ziouc zaangc wuov dauh hieh ga'naaiv. Mbuo buatc oc, zoux orqv nyei mienh ninh mbuo zaangc zienh. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic, yiem Laauc Yaangh Sou naaic, nqa'haav maaih dauh hieh ga'naaiv daaih mienh zaangc ninh. Cuotv liuz maaih mbuox fiev jienv wuov daan wuov deix, dongh yiem zeix lungh zeix ndau wuov zanc, ninh gorngv zuqc daix daic wuov dauh ba'gi yungh dorn nyei daan. Ninh gorngv mbuo mangc duqv cing nyei yiem Laauc Yaangh Sou nor, sienx Ziouv mienh, mv sienx Ziouv mienh. Mbuo buatc taux naaiv yietc nyungc nqaengc nyei bun mbuo taux sienx Ziouv nyei mienh, mbuo mv zaangc oc, mbuo buatc taux mbuo mv zaangc hieh ga'naaiv. Mbuo buatc taux weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo maaih mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan. Sienx Yesu mienh oc, duqv mbuox fiev jienv mv buonv sou, maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc nyei daan nyei mienh aqv, ninh mbuo mv zaangc zienh. Ninh mbuo mv zaangc hieh ga'naaiv, bun mbuo mangc taux cing nyei. Zienh naaic haaix nyungc yaac baac, mv gunv gorngv mienh longc buoz diu, doz, waac daaih nyei ga'naaiv baac, zienh naaic dongh wuov bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Haaix nyungc daaih yiem meih nyei maengc nqaeqv jienv bun meih caux Tin-Hungh, mv zeiz bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem meih maengc, naaic se benx meih nyei zienh. Naaic hnangv nor oc, bun mbuo mangc taux zien sienx Yesu nyei mienh. Zien sienx Yesu mienh oc, duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem mv buonv sou, dongh mbuo mienh nyei waac gorngv ziangh maengc daan mv buonv sou. Ninh, naaiv mbuo buatc ninh mbuo nyei mbuox yietc liuz maiv haih sortv guangc. Ging-Sou ninh gorngv oc, weic zuqc Yesu njoux mbuo. Mbuo duqv njoux naaic mv zeiz gorngv mbuo ganh njoux mbuo ganh. Maaih mienh camv gorngv, yie sienx Yesu liuz nor yie aengx cuotv Yesu. Ninh mbuo hnangv nor weic zuqc ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc Ging-Sou. Mbuo duqv njoux naaic mv zeiz gorngv yie mingh sienx, Yie mingh duqv njoux mv zeiz oc. Mbuo duqv njoux naaic weic Yesu njoux mbuo. Se gorngv Yesu njoux mbuo naaic, mbuo mv haih cuotv. Weic naaiv mbuo buatc oc, mienh bieqc bieqc zuqc cuotv sienx Yesu jauv naaic, ninh mv zeiz zien-zien duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zien sienx Yesu mienh yiem Tin-Hungh buoqc zaangc orn naaic, mv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix dauh haih caangv ninh mbuo cuotv duqv. Naaiv gengh jienv nyei, mbuo mangc taux zien sienx Yesu mienh hnangv nor oc. Mbuo buatc taux naaiv, mbuo buatc taux yiem mv norm jiu-baang ninh gorngv jienv mengh nyei yiem Laauc Yaangh Sou jienv doqc naaiv oc. Ninh gorngv mv norm jiu-baang nyei mienh naaic, haaix dauh duqv hingh, wuov dauh duqv zuqv jienv lui-baeqc nyei houx yiem ziangh maengc daan, ninh mbuo nyei mbuox yaac maiv haih sortv guangc. Mbuo buatc taux mengh nyei oc. Naaiv Yesu ganh gorngv ninh zoux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Ninh hiuv duqv ninh ba'gi yungh, ba'gi yungh yaac hiuv duqv ninh. Yo^han Sou da'10 zaang 14 yiemc, bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Se gorngv sienx Yesu nyei mienh, zien sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem mv buonv sou ziangh maengc daan oc. Mv buonv sou naaiv hnangv nor, mv maaih haaix dauh haih sortv mbuo nyei mbuox. Maaih leiz gorngv, se gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu mienh, mbuo duqv Yesu njoux mbuo daaih oc, duqv Yesu zuoqc mbuo nzuonx daaih, duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo oc, duqv Yesu nziaamv fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih oc, naaic mbuo mv haih cuotv Tin-Hungh. Naaic gengh nqaengc gorngv bun mbuo. Weic naaiv Yo^han Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo duqv Yesu nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang naaic gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang 15 yiemc ninh gorngv, se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv. Hnangv nor nor, sienx Yesu mienh duqv mbuox fiev jienv mv buonv sou ziangh maengc daan. Hnangv nor nor, mv sienx Yesu nyei mienh, mv maaih mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan nyei mienh, zuqc zoi njiec douz-koiv. Yiem yiemc Ging-Sou bun mbuo buatc cing yaac haaix laanh mienh nyei mbuox maiv fiev jienv mv buonv sou oc, ziangh maengc daan mv buonv sou, zuqc zoi njiec deic nyuoqc, zuqc ndortv njiec deic nyuoqc, zuqc ndortv njiec yietc liuz mv daic nyei douz-koiv. Naaiv mbuo buatc taux mbuo mienh nyei waac heuc deic nyuoqc fai yiemh gen oc. Mv baac haaix dauh mienh nyei mbuox fiev jienv mv buonv sou nor, duqv caux Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuox yiem mv buonv sou bun cing gorngv meih yiem haaix. Maaih mbuox yiem mv buonv sou mienh yiem tin-dorngh weic zuqc sienx kaux Yesu. Mv maaih mbuox yiem mv buonv sou nyei mienh oix zuqc ndortv deic nyuoqc fai gorngv oix zuqc zoi njiec douz-koiv dongh yietc liuz mv daic nyei douz. Mbuo mienh nyei waac faan gorngv ziangh maengc nyei daan. Ziangh maengc daan oc, maaih mbuox yiem ziangh maengc daan fai duqv njoux nyei mienh, duqv Yesu nyei nziaamv zuoqc nzuonx, duqv Yesu nziaamv nzaaux nzengc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Naaiv mv buonv ziangh maengc daan naaiv heuc ba'gi yungh dorn nyei ziangh maengc daan oc. Yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang 27 ninh gorngv, mv baac haaix nyungc maiv cing-nzengc, fai haaix dauh zoux la'hopv fai gamh nziev nyei sic, fai gorngv baeqc nduov mienh nyei sic, zungv maiv duqv bieqc naaiv norm zingh. Kungx maaih mbuox fiev jienv ba'gi yungh dorn nyei ziangh maengc daan wuov deix duqv bieqc hnangv. Naaiv mbuo buatc nyei cing nyei oc, bun mbuo mangc taux yiem ziangh maengc daan nyei mienh duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc. Mv daan hnangv, duqv Yesu zuoqc nzuonx daaih, duqv Yesu nzaaux nzengc daaih. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv haaix dauh mv duqv Yesu nzaaux nzengc, ninh mbuo mv haih duqv bieqc dongh cing-nzengc nyei dorngx, tin-dorngh fai oc. Mbuo buatc taux naaiv ninh gorngv taux weic zuqc haaix nyungc oc, zoux mv cing-nzengc nyei, mbuo buatc zoux la'hopv nyei, gamh nziev nyei sic, gorngv baeqc nyei sic oc. Mbuo buatc taux mv deix zungv naaiv mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Yiem Da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang oc, mbuo buatc da'9 yiemc mingh, mbuo buatc taux mengh nyei, Baulo saauv taux ziex nyungc nyei zuiz, weic zuqc mbuo zoux mv deix sic mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv nyei mienh, mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv nyei mienh, naaic nqaengc nyei, cing nyei, mengh nyei, weic ba'gi yungh dorn longc ninh ganh nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih. Yiem wuov Da'yietv Bide Sou da'1 zaang 18 yiemc taux 19 yiemc, Bide ninh gorngv, meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo yiem ong-taaix doic jiex doic, maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Ninh maiv zeiz longc zitc, haih zitc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh. Ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv maaih waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh dorn. Weic naaiv Ging-Sou se daaih gorngv oc, weic zuqc Yesu se zoux dunh yunh nyei ba'gi yungh dorn oc. Yesu zuoqc mbuo, longc ninh ganh nyei nziaamv nzaaux mbuo daaih. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong oc, weic Yesu Giduc zoux nyei gong, mbuo sienx kaux ninh gong, sienx kaux ninh nziaamv nzaaux mbuo, zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem mv buonv sou oc. Naaiv ziangh maengc daan mv buonv sou fai yiem Laauc Yaangh Sou ninh gorngv ba'gi yungh dorn nyei ziangh maengc daan. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux hnangv nor. Hnangv nor nor mbuo naaic gaax oc, Yie hnangv haaix nor, fai gorngv mbuo hnangv haaix nor duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daanv. A'jang yie cou nyei dau deix mbuo mi'aqv. Yie gorngv mbuo Tin-Hungh ninh gorngv, zien-zien nor mv haaix dauh nyei mbuox yiem mv buonv sou naaic, mbuo mv maaih haaix dauh hiuv. Tin-Hungh mv bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh mienh nyei mbuox yiem naaiv ziangh maengc daan, fai gorngv oix duqv yiem ziangh maengc daan. Haaix dauh mienh nyei mbuox oix duqv yiem naaic ziangh maengc daan naaic mbuo mv hiuv duqv. Mbuo cingx hnangv Yesu paaiv wuov deix 70 laanh sai-gorx mbuo nor, oix zuqc mingh zunh kuv fienx. Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo, gaeng-zuangx camv mv baac gong-mienh zoqc. Weic naaiv oix zuqc tov gaeng-zuangx nyei Ziouv paaiv gong-mienh cuotv mingh siou gaeng-zuangx. Lugaa Sou da'10 zaang da'2 yiemc. Yesu njaaux sai-gorx mbuo oix zuqc cau fiem taux mienh nyei lingh wuonh. Mbuo sienx Yesu mienh laac mbuo zuqc cau fiem taux mienh nyei lingh wuonh, mbuo zuqc cau fiem taux mienh. Naaiv jienv gorngv daaih gorngv cau fiem taux lingh wuonh hnangv, mbuo buatc taux hnangv ih gitv lungh ndiev mbuo buatc maaih mienh camv mienh mv sienx Tin-Hungh, zoux Tin-Hungh gong mienh zoqc jienv njiec. Tin-Hungh paaiv mbuo mingh siou gaeng-zuangx. Hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh naaic gaax I^saa^yaa orqc, ninh naaic gaax, Yie oix zuqc paaiv haaix dauh mingh? Tin-Hungh naaic gaax I^saa^yaa orqc. I^saa^yaa gorngv, Paaiv mienh mingh fai orqc? Paaiv wuov dauh mingh fai orqc? Mv zeiz. I^saa^yaa gorngv, Ziouv aac, yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh. Meih mbuo hnangv nor gorngv nyei fai? Meih gorngv, Ziouv aac, tov paaiv yie zoux Ziouv nyei gong, tov paaiv yie mingh zunh kuv fienx, tov paaiv yie mingh mbuox mienh hnangv naaiv duqv njoux, hnangv naaiv duqv yietc liuz nyei maengc, weic ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Gaeng-zuangx orqc, ih jaax mbuo buatc taux orqc, gaeng-zuangx gengh camv nyei. Ih jaax naaic mbuo buatc taux orqc, hnangv yie gorngv nor, mienh camv nyei kungx gorngv paaiv mienh mingh maah, heuc wuov dauh mienh mingh maah. Mv baac ganh ganh mv oix mingh, weic zuqc zoux Ziouv nyei gong naaic maaih ziex nyungc ging-borqc, zuqc mienh hoic, zuqc mienv hoic. Naaiv ninh mbuo oix zoux hungh heic nyei gong, nor mv zuqc mienh hoic, mv zuqc mienv hoic. Naaiv mbuo buatc gaeng-zuangx gengh camv, mv baac sienx Yesu nyei mienh orqc, gong-mienh gengh zoqc nyei, gengh qiemx zuqc mienh mingh zunh kuv fienx, douc kuv fienx mbuox ninh mbuo. Maiv gunv mingh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc maaih camv nyei mienh mv zipv, maaih camv nyei mienh zoux hoic mbuo, maaih camv nyei mienh zoux doqc, maaih camv nyei orqc, mbuo nyei win-wangv gorngv hoic mbuo, mienh gorngv hoic mbuo, weic zuqc mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac njaaux taux ninh mbuo, Tin-Hungh nyei waac doix-dekc taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. Ninh mbuo Ging-Sou ninh gorngv mienh nzorng mbuo, mienh hoic mbuo naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo nzorng mbuo ndaangc orqc, ninh mbuo nzorng mbuo nyei Ziouv ndaangc. Liuz ninh mbuo se nzorng mbuo. Weic naaiv mbuo buatc taux Yesu ninh gorngv, Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh hnangv ba'gi, ninh gorngv, bungx, ninh gorngv, Yie paaiv mbuo mingh hnangv bungx ba'gi yungh dorn bieqc hieh juqv nyei gu'nyuoz nor. Maaih leiz gorngv ba'gi yungh dorn bieqc hieh juqv nyei dorngx naaic, hieh juqv haih ngaatc meih nyei. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo. Lugaa Sou da'10 zaang da'3 yiemc. Ih jaax mbuo mingh mbuox mienh naaic, mbuo gengh buangh zuqc ziex nyungc sic. Yie caux dauh douc waac, caux dauh dorh jiu-baang mienh gorngv orqc, mingh zunh kuv fienx zuqc mienh zorqv wuonx. Yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo hnangv nor diev kouv weic Tin-Hungh. Naaiv gengh jienv gorngv nyei, ih jaax naaic mbuo buatc taux, ih jaax mingh mbuox mienh, mbuo buangh nyei naaic mv fih hnangv. Mv gunv mingh yiem haaix fingx mienh, haaix gitv mienh, haaix norm deic-bung mienh, haaix zanc mienh aqc nyei. Mv baac mingh mbuox mienh naaic benx fuqv orqc, benx fuqv bun mbuo duqv zipv Ziouv paaiv mbuo zoux nyei gong. Oix zuqc gaanv jienv mingh zoux, oix zuqc huaang jienv mingh zoux, weic zuqc ziangh hoc naaic gengh nangv jienv mingh. Weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv mienh mv haiz kuv fienx, ninh mbuo nzuonx seix, ninh mbuo ndortv deic nyuoqc, weic zuqc ninh mbuo mbuox mv duqv fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan, weic zuqc ninh mbuo mv gaengh sienx Yesu, mv gaengh zipv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc ninh mbuo, mv gaengh zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo maaih qangx douc kuv fienx nyei mienh orqc. Lomaa Sou da'10 zaang 14 yiemc mingh taux 15 yiemc ninh gorngv, se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv nor heuc ninh? Se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv nor haih sienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv haiz kuv fienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh paaiv mienh mingh zunh kuv fienx, mienh hnangv haaix nor haih mingh zunh? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, buatc mienh daaih zunh kuv fienx gengh a'hneiv haic. Tin-Hungh mbenc jienv dongh oix zipv Tin-Hungh nyei mienh haiz taux kuv fienx naaic ninh mbuo gengh a'hneiv haic. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux. Haaix dauh heuc Yesu nyei mbuox, sienx kaux Yesu, wuov dauh duqv ninh nyei mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan. Hnangv nor naaic ninh mbuo hnangv naaic duqv ninh mbuo mbuox fiev ziangh maengc daan. Se gorngv maiv maaih mienh mingh mbuox ninh mbuo taux Yesu Giduc se dongh haaix dauh, maiv maaih mienh gorngv taux Yesu nyei jauv-louc hnangv haaix nor sienx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Ninh mbuo maiv hiuv duqv Yesu, ninh mbuo hnangv naaiv haih sienx. Mbuo mv hiuv nyei, mbuo mv haih sienx. Weic naaiv Tin-Hungh paaiv mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx. Naaiv mbuo buatc taux gengh jienv gorngv mbuo, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh nyei en liouc taux mbuo. Mbuo benx zuiz-mienh, duqv Tin-Hungh njoux mbuo daaih, yaac aengx duqv Tin-Hungh paaiv mbuo aengx mingh douc ninh nyei kuv fienx. Naaic gengh benx domh fuqv yiem naaiv seix zaangc. Mbuo baamh mienh gengh hnamv zaaic gorngv mbuo nyei waac yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo hnamv zaaic taux Tin-Hungh en bun taux mbuo nyei maengc. Yie ganh nyei maengc naaic yie hnangv nor buatc taux. Mbuo mouz laanh mienh mv sic duqv. Mbuo mouz laanh mienh mv haih bieqc duqv. Mbuo mouz laanh mienh mv haih zorqv mbuo ganh nyei mbuox an ziangh maengc daan. Mbuo zic duqv daic, mbuo horpc zuqc daic, mbuo zic duqv ndortv deic nyuoqc weic mbuo nyei zuiz. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh weic ninh nyei hlo haic nyei en, domh en, peix fuc nyei en, zoix hlo nyei en, weic zuqc ninh nyei korv-lienh, domh korv-lienh, weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo, bun mbuo duqv mbuox fiev jienv wuov ziangh maengc daan, weic zuqc Yesu zoux nyei gong, weic zuqc Yesu zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh daic div mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv wuov ziangh maengc daan weic Yesu Giduc, weic ninh ganh, weic ninh zoux nyei gong. Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc, meih mbuo duqv njoux, fai gorngv mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv wuov ziangh maengc daan weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz mbuo zoux nyei, se Tin-Hungh ceix nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic. Weic naaiv maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mouz laanh mienh mbuo duqv njoux, mbuo duqv mingh tin-dorngh. Meih duqv mingh tin-dorngh, yie duqv mingh tin-dorngh, hnangv ziepc nzaangc jaax dauh janx-zaqc duqv mingh tin-dorngh, hnangv orqv jiex nyei mienh ninh mbuo duqv mingh tin-dorngh, hnangv dongh yiem ga'ndiev ndau nzaaux hnangv hmeiv nyanc wuov dauh Laa^saa^latv duqv mingh tin-dorngh. Mv gunv haaix setv, haaix nzangc, haaix nyungc mienh, haaix fingx mienh, haaix zanc mienh, haaix dauh duqv mingh tin-dorngh, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc, sienx kaux Yesu zoux nyei gong, zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo se daaih haih duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Mv zeiz weic mbuo zoux nyei yietc nyungc, mbuo mv zic duqv yietc nyungc. Mbuo mangc oc, se gorngv Tin-Hungh oc dingc So^ndom Go^mo^laa nyei zingh, weic zuqc ninh mbuo baamz zuiz, Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz oc. Mbuo nqemh Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux zuiz nyei mienh, mbuo fungc haih piatv duqv Tin-Hungh mv dingc mbuo nyei zuiz? Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem Lugaa Sou 10 zaang 15 yiemc ninh gorngv, se gorngv maiv sienx kuv fienx nyei mienh, zungv zuqc zoi njiec yiemh gen nyei deic nyuoqc. Bun mbuo mangc taux cing oc, weic naaiv Ging-Sou mengh nyei njaaux gorngv ginv mingh deic nyuoqc nyei mienh, se weic zuqc ninh mbuo ginv mv sienx Yesu. Ninh mbuo ginv mv sienx Yesu oc, ninh mv sienx Yesu zoux nyei gong. Weic naaiv yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, Yesu naaiv se dongh haaix dauh bun meih? Se gorngv meih buatc Yesu hnangv nor, meih hnangv nor buoqc zaangc. Meih hnangv nor ginv sienx Yesu fai mv sienx, se yiem meih mingh nyei dorngx. Meih mingh deic nyuoqc naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv meih. Tin-Hungh hnamv haic lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, Tin-Hungh zoux nyei gong naaic bun ninh nyei Dorn daaih njoux mbuo. Mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo zipv ninh zoux nyei gong weic mbuo nyei zuiz. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux Yo^han Sou 1 zaang 12 yiemc gorngv, zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Haaix dauh zipv Yesu, sienx kaux Yesu nyei mienh, maaih mbuox yiem ziangh maengc daan. Mv daan hnangv, maaih duqv leiz, mbuo mienh waac gorngv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh hmuangv doic. 1 Yo^han Sou 5 zaang 13 yiemc, Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Maaih yietc liuz nyei maengc weic sienx kaux Yesu. Yo^han Sou 3 zaang 18 yiemc gorngv, Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Naaiv mbuo mbuo mangc duqv cing gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh bun qangx meih. Ih hnoi meih maaih qiex, meih maaih qangx. Meih maaih qiex, meih maaih qangx, meih haiz taux doz naaiv mv zeiz ca'bouc. Tin-Hungh lengc jeiv nyei mbuox meih taux ninh nyei waac, mbuox meih taux ninh nyei en, mbuox meih taux ninh nyei Dorn, Bun meih zieqv duqv gorngv meih zoux zuiz-mienh, meih qiemx zuqc Njoux Ziouv. Yesu Giduc daaih zoux Njoux Ziouv, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic meih nyei zuiz, div meih nyei zuiz, weic oix mietc meih nyei zuiz. Daic liuz ninh da'faam hnoi ninh nangh daaih. Se gorngv meih sienx Yesu Giduc zoux nyei gong, meih ziouc duqv njoux. Se gorngv meih longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu Giduc, daic liuz aengx nangh daaih, meih ziouc duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh duqv meih nyei mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan. Se gorngv meih duqv mbuox yiem wuov ziangh maengc daan oc, meih mv zuqc ndortv deic nyuoqc. Hnangv ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv mengh nyei. Yiem wuov Gong-Zoh Sou 16 zaang 31 yiemc, Baulo ninh hnangv gorngv, oix zuqc sienx kaux Ziouv Yesu, meih caux meih nyei biauv zong mienh ziouc duqv njoux. Fai gorngv oix zuqc sienx kaux Yesu, meih caux meih nyei biauv mienh ziouc duqv njoux. Sienx Yesu duqv njoux, mv gunv maiv gaengh yietc dauh sienx, meih yietc biauv mienh sienx fai oc, mbuo sienx naaic mbuo mv haih tengx mienh. Zoux die zoux maa sienx nyei naaic mv haih tengx fu'jueiv. Yietc biauv mienh yietc zungv ginv sienx naaic haih nyei. Mv baac mouz laanh mienh ganh zuqc ginv sienx, m'daaih hnangv nyanc hnaangx nor. Zoux die zoux maa mienh haih zoux ziangx hnaangx an jienv ndau nyei, fu'jueiv ganh zuqc ginv nyanc. Mbuo haih kuinx ninh mbuo, haih heuc ninh mbuo, haih mbuox ninh mbuo daaih caux jienv mbuo nyanc nyei. Mv baac ninh mbuo ganh zuqc nyanc, ninh mbuo ganh zuqc beuv. Sienx Tin-Hungh naaic hnangv nor oc. Sienx Yesu, sienx kuv fienx, sienx Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, da'faam hnoi nangh daaih, mouz laanh mienh ganh zuqc ginv oc. Naaiv naaic hnangv nor. Se gorngv maiv ginv sienx Yesu, mbuo ginv mingh deic nyuoqc. Naaiv naaic hnangv nor, i nyungc hnangv. Meih mv ginv sienx Yesu mienh naaic, meih ginv ndortv deic nyuoqc naaic, meih ginv hnangv nor. Weic zuqc Tin-Hungh bun meih hnangv nor ginv oc. Meih mv haih gorngv yie mv ginv sienx Yesu, yie guaih yiem, mv zeiz oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh mengh nyei. Se gorngv meih mv ginv sienx Yesu, meih ginv gorngv meih mv oix maaih meih mbuox yiem ziangh maengc daan, meih ginv deic nyuoqc, weic zuqc mv maaih mbuox yiem ziangh maengc daan nyei mienh oix zuqc mingh yiem yietc liuz mv daic nyei douz-koiv, deic nyuoqc, mbuo mienh nyei waac gorngv oc, fai yiemh gen. Se gorngv mv ginv Yesu se ginv deic nyuoqc. Mv sienx Yesu nyei mienh maiv haih guaix haaix dauh. Mv sienx Yesu mienh aah, se gorngv ninh mbuo haiz kuv fienx nyei mienh oc, ninh mbuo mv haih guaix mienh, mv haih guaix haaix dauh, mv haih laaix naaiv laaix wuov, weic naaiv weic wuov, mbuo mv haih gorngv naaic. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc gengh laengz zingh Tin-Hungh, heuc mbuo zuiz-mienh koi nqoi mbuo nyei m'zing daaih, duqv buatc taux oc, duqv zieqv duqv, duqv zipv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mv baac mbuo ginv sienx Yesu nyei mienh, mbuo maiv dorngx guaix. Se gorngv mienh mbuox mbuo taux kuv fienx, weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo mv hiuv duqv haaix dauh nyei mbuox yiem wuov ziangh maengc daan. Weic naaiv mbuo zuqc mingh mbuox mienh, bun ninh mbuo haih haiz kuv fienx, liuz ninh mbuo sienx kaux Yesu, haih duqv ninh mbuo mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan. Mbuo hnangv haaix nor duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan oc? Mbuo naaic gaax, duqv fiev jienv yiem wuov ba'gi yungh dorn nyei ziangh maengc daan oc. Yie gorngv mbuox mbuo, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Yesu. Hnangv Baulo gorngv yiem Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 3 yiemc oc, ninh gorngv mbuox mv deix mienh, dongh ninh mbuo ziepc zuoqv nyei oc, duqv fiev mbuox nyei naaic, ninh mbuo mv daan gorngv duqv goiv hnyouv nzuonx daaih, duqv zieqv duqv Tin-Hungh, zipv Yesu, sienx kaux Yesu, mv baac maaih hnyouv zoux Yesu nyei gong. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, Tin-Hungh njoux mbuo daaih fu-sux ninh. Tin-Hungh mv zeiz njoux mbuo daaih liuz bun mbuo njien-youh nyei yiem nyei. Maaih mienh mbuo gorngv, mbuo sienx Yesu daaih mbuo ganh njien-youh nyei yiem duqv mi'aqv. Mbuo mv nzauh taux mienh, mbuo mv cau fiem taux mienh, mv zeiz hnangv nor. Mbuo sienx Yesu mienh oc, naaiv mbuo hnangv ngorc hnaangx nyei mienh. Ngorc hnaangx nyei mienh lorz buatc hnaangx daaih nyanc. M'zing maengh nyei mienh lorz buatc jauv yangh. Mbuo mv haih bingx jienv gem jienv bun mbuo ganh. Mbuo oix zuqc mbuox mienh, dongh m'zing maengh mienh, dongh ngorc hnaangx nyei mienh, caux jienv mbuo mingh lorz buatc hnaangx daaih nyanc. Tin-Hungh nyei waac benx yungz maengc nyei nyanc hopv. Yesu gorngv mbuox Saaditc jiu-baang oc, ninh gorngv, haaix dauh hingh jiex duqv lui-baeqc zuqv. Mv gunv gorngv mienh waaic yiem jiu-baang oc. Naaiv ninh gorngv norm jiu-baang naaiv, Saaditc jiu-baang naaic, maaih mienh camv nyei waaic yiem wuov gitv lungh ndiev, da'hnangv i gitv lungh ndiev oc, maaih mienh waaic nyei yiem jiu-baang. Maaih mienh zoux orqv sic yiem jiu-baang. Maaih mienh mv muangx Tin-Hungh waac yiem naaiv jiu-baang. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv duqv zuotc mienh, mv dungx mangc mienh zoux waaic nyei sic. Meih mbuo oix zuqc oc, zuqv baeqc nyei lui-houx. Baeqc nyei lui-houx, baeqc naaic maaih leiz gorngv cing-nzengc oc. Mbuo zuqv jienv lui-houx, mbuo buatc nie guoqv zuqc mbuo nyei lui-houx nor, mbuo buatc yangh mi'aqv. Hnangv mbuo zoux gong nyei mienh fai ni zoux haaix nyungc mienh maaih ga'naaiv guoqv zuqc mbuo nyei lui-houx la'hopv mingh. Naaiv ninh gorngv leiz naaic, mbuo oix zuqc zuqv baeqc lui-houx, oix zuqc mv dungx bun mbuo nyei maengc, mv dungx bun mbuo nyei maengc guoqv zuqc haaix nyungc waaic nyei sic, mv dungx bun mbuo nyei maengc guoqv zuqc haaix nyungc orqv nyei sic. Mv gunv gorngv ga'nyiec nyei mienh, mv sienx Tin-Hungh mienh zoux nyei haaix nyungc waaic sic. Mv gunv gorngv yiem gu'nyuoz jiu-baang mienh maaih deix ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh zoux waaic nyei sic, meih mbuo maiv dungx zoux. Meih mbuo mv dungx bun, mbuo mv dungx zuqv nyungc lui-houx. Weic zuqc haaix nyungc? Yiem ziangh maengc nyei daan oc, ninh gorngv taux ninh gorngv, weic zuqc haaix nyungc? Haaix dauh mv maaih nyungc guoqv nor, yiem ziangh maengc nyei daan yaac mv sortv guangc ninh mbuo mbuox. Mv daan hnangv, weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc orqc, ninh mbuo mv zoux orqv nyei sic. Naaiv naaiv mbuo buatc taux sienx Tin-Hungh mienh mv dunh yunh, mbuo zuqc bieqc hnyouv naaic. Zuov taux mbuo daic nzuonx seix mingh, mbuo mv dunh yunh orqc, mv baac mbuo oix zuqc zoux zuiz, oix zuqc baamz zuiz zoqc jienv mingh yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac nzaaux mbuo nyei hnyouv, weic zuqc Singx Lingh zoux gong tong taux ninh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maiv haih orqc, sienx Yesu mienh liuz aengx baamz jienv zuiz mingh, gengh maiv haih. Naaic doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Maaih ziangh hoc mbuo ndorpc, maaih ziangh hoc mbuo piatv nyei, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc, haaix dauh gorngv ninh mv maaih zuiz, wuov dauh nduov ninh ganh hnangv. Yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo zanc-zanc oix zuqc doix-dekc jienv mbuo nyei sin hanc nyei jauv. Maaih ziangh hoc mbuo piatv, maaih ziangh hoc mbuo ndorpc nyei. Mv baac se gorngv mbuo piatv, mbuo ndorpc, mbuo baamz zuiz, mbuo zoux zuiz, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih nyiemc mbuo zoux nyei zuiz, guangc mbuo zoux nyei zuiz, bun Tin-Hungh fioux nzengc mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Weic zuqc naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo duqv mbuox fiev jienv ziangh maengc daan nyei mienh aqv, yietc liuz orqc, mv haih ndortv ninh mbuo nyei njoux en. Yietc liuz mv maaih haaix dauh haih sortv duqv ndutv orqc. Laauc Yaangh Sou da'3 zaang da'5 yiemc mbuox mbuo naaic hnangv nor, zien sienx Yesu nyei mienh naaic, yietc liuz orqc, mbuo buatc taux duqv Tin-Hungh hnamv. Yo^han Sou mbuo buatc taux da'10 zaang 28 taux 30 yiemc. Maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan nyei mienh aqv, maaih mbiuv nyei. Meih hnangv nor hiuv duqv gorngv meih nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan lorqc, meih maaih mbiuv. Sienx Yesu, sienx kuv fienx nyei mienh, mv daan haiz kuv fienx, sienx kuv fienx, zipv kuv fienx, mv baac ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux, maaih Singx Lingh nyei biouv yiem ninh mbuo nyei maengc weic ziangh jienv Ziouv orqc. Weic zuqc ninh mbuo ziangh jienv Ziouv liuz, Ziouv nyei Singx Lingh nyei biouv tong taux ninh mbuo nyei maengc, weic maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan naaic, maaih mbiuv nyei yiem ninh mbuo maengc. Maaih mbuox yiem ziangh maengc daan nyei naaic, mv zeiz weic ganh gorngv deix waac. Maaih deix mienh gorngv, Yie gorngv liuz deix waac, mienh dorh jienv yie gorngv liuz deix waac buov liuz yie mienv nor, nyei mbuox yiem ziangh maengc daan mi'aqv. Maaih dauh mienh hnangv nor, ninh buov liuz ninh nyei mienv. Ninh gorngv ninh mienh gorngv sienx Ziouv, ninh yaac gan jienv mienh gorngv liuz. Mienh ziemx mong mei leiz, ninh yaac gan jienv ziemx liuz. Mv dauh mienh Simon, yiem Gong-Zoh sou mbuo buatc oc, zoux faatv nyei mienh. Liuz nqa'haav ninh oix longc nyaanh maaiz Singx Lingh. Bide gorngv mbuox ninh, Meih oix zuqc mietc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc oc, zuqc mietc nyei mienh aeqv, mv sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo nyei sin zaangc, mbuo beih zaangc haih zoux nyei, haih zoux sic da'hnangv mbuo sienx nyei oc. Mv baac mbuo nyei hnyouv mv sienx. Haaix dauh longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Mbuo longc nzuih nyiemc gorngv nyei oc, maaih camv nyei hnyouv maiv sienx, maiv ziangh ninh mbuo nyei maengc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaiv gengh zuqc maaih mbiuv nyei bun mbuo mangc taux naaiv gengh jienv nyei oc. Mbuo weic zuqc maaih mbiuv, weic zuqc mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Siang-yungz jiex daaih nyei mienh aah, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang-zeix daaih nyei. Mbuo duqv benx goiv yienc nyei maengc, duqv siang-ziangh maengc, duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh horpc zuqc hiuv, mienh yaac mangc duqv buatc nyei. Mbuo nyei maengc goiv yienc nyei maengc naaic, sienx Yesu nyei mienh naaic benx goiv yienc nyei maengc. Hnangv nor, jienv gorngv bun mbuo mangc taux da'faam nyungc oc. Yie oix naaic gaax mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv ziangh maengc daan buonv sou naaic haaix nyungc, hnangv haaix nor duqv mbuo nyei mbuox fiev yiem wuov ziangh maengc daan mi'aqv. Mv baac yie naaic gaax mbuo, meih mbuo nyei mbuox yiem wuov ziangh maengc daan nyei fai? Meih mbuo nyei mbuox yiem naaiv ziangh maengc daan mv buonv sou nyei fai? Yietc joux waac-naaic, yietc joux waac-naaic mbuo mouz laanh mienh, mouz laanh mienh oc, yiem naaiv seix zaangc oix zuqc dau, oix zuqc haiz. Naaic se hnangv nor, meih nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan nyei fai? Oix zuqc dau, meih ganh zuqc dau, dau meih ganh, yie nyei mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan nyei fai? Meih zuqc dau joux waac. Naaiv se yietc joux waac jienv haic nyei taux mbuo nyei maengc. Se gorngv meih nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan, weic meih haiz kuv fienx, weic meih zipv kuv fienx, weic meih sienx kaux Yesu, weic meih longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, meih ziangh meih nyei maengc ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou, meih maaih mbiuv gorngv meih sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, maaih Singx Lingh ziangh nyei biouv. Mbuo buatc taux mbuo nyei maengc ngorc taux Ziouv, weic meih duqv heuc liuz Ziouv nyei mbuox. Meih gengh maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx. Hnangv Baulo gorngv mbuox Fi^lipv^poi Sou da'2 zaang 12 nor, ninh gorngv, oix zuqc gamh nziex sin zinc jienv longc qaqv zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Se gorngv meih duqv zipv liuz, meih hiuv duqv dingc nor, meih hiuv duqv gorngv meih mbuox yiem wuov ziangh maengc daan nyei mienh, meih oix zuqc gamh nziex sin zinc jienv longc qaqv zoux ziangx duqv njoux nyei gong. Maaih eix leiz gorngv orqc, mbuo zanc-zanc oix zuqc ging jienv hnyouv, zanc-zanc oix zuqc Mv zeiz gorngv gamh nziex mbuo doic, mv zeiz lorqc. Oix zuqc zanc-zanc kauv jienv mbuo ganh nyei hnyouv, zanc-zanc zaah jienv mbuo nyei hnyouv, zanc-zanc goux jienv mbuo nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo zanc-zanc caux Ziouv juangc jauv yangh, juangc maengc ziangh. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 15 yiemc gorngv, se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zoi njiec douz-koiv. Maiv maaih mbuox yiem ziangh maengc daan, mv sienx Yesu nyei mienh zuqc zoi njiec yietc liuz mv daic douz-koiv fai deic nyuoqc, fai gorngv yietc liuz zuqc dingc zuiz, weic zuqc mv sienx kaux Tin-Hungh. Ging-Sou naaiv mengh nyei oc, hnangv yie gorngv nor, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc taux 18 yiemc, yie doqc mengh nyei. Ninh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh paaiv ninh Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Mv sienx Tin-Hungh mienh zuqc dingc zuiz, zungv zuqc dingc jienv zuiz. Mv baac laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong, mbuo sienx kaux ninh zoux nyei gong, mbuo haih mv daan gorngv haih duqv ninh korv-lienh, haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan. Se gorngv duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan, se duqv njoux nyei mienh, mv zuqc ndortv deic nyuoqc mienh, benx siang-yungz jiex daaih mienh, duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Lomaa Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Lomaa Sou 5 zaang 1 ninh gorngv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Mbuo maaih baengh orn nyei fai? Mbuo maaih baengh orn nyei fai oc? Yie naaic gaax mbuo, meih mbuo duqv meih mbuo mbuox fiev jienv ziangh maengc daan nyei fai? Mv duqv mbuox fiev jienv ziangh maengc daan aeqv, meih mbuo maiv haih maaih baengh orn. Mv baac mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan oc, weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo gengh maaih baengh orn. Maaih deix mienh gorngv, sienx Yesu mienh, yie ndongc naaiv maaih ging-borqc, ndongc naaiv maaih njien-youh, ndongc naaiv maaih ziex nyungc hoic nyei sic. Ging-Sou mv gorngv jienv gorngv mbuo sienx Yesu mv zuqc maaih naaiv deix sic, weic zuqc mbuo yiem orqv nyei lungh ndiev. Orqv nyei lungh ndiev naaic mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic nyei. Mv baac yiem sic gu'nyuoz naaic, mbuo buangh jienv sic gu'nyuoz naaic, mbuo maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv jienv mbuo maengc, mbuo ziouc maaih njien-youh, maaih baengh orn yiem sic gu'nyuoz. Naaiv gengh jienv nyei bun mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv duqv bieqc hnyouv taux gorngv laaic duqv gorngv yiem naaiv baamh gen sienx liuz Tin-Hungh mv maaih mienh ging-borqc, mv maaih mienh ging-borqc. Sienx liuz Tin-Hungh oc, gauh fatv zorqv mbuo gan longx Tin-Hungh mienh gauh maaih mienh ging-borqc, gauh maaih mienh ging-borqc. Se gorngv mbuo ei jienv mienv zoux, mienv daaih ging-borqc mbuo ziouc hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh, mienv cingx daaih ging-borqc meih mbuo. Da'nyeic Ko^lin^to Sou Baulo ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc zaah ganh mangc gaax, meih mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai maiv sienx. Oix zuqc kauv meih mbuo ganh, meih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx fai mv sienx nyei, weic zuqc yiem mbuo hnyouv gu'nyuoz mbuo hiuv duqv nyei. Cuotv liuz mbuo kauv maiv duqv nor, meih mbuo hiuv nyei. Meih mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan nyei fai? Yie naaic gaax mbuo. Maaih deix mbuo gorngv, yie mienh dorh yie sienx Yesu daaih lauh haic aqv. Yie lengc jeiv naaic taux deix. Yie naaic gaax mbuo, mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan nyei fai? Meih mbuo za'gengh sienx Yesu nyei fai? Maaih haaix nyungc mbiuv yiem mbuo maengc gorngv mbuo sienx Yesu? Maaih haaix nyungc zoux zorng-zengx gorngv mbuo sienx Yesu mienh? Meih mbuo zaah mbuo ganh nyei fai? Mbuo za'gengh sienx Yesu Giduc fai? Naaiv mv zeiz gorngv goiv la'guaih sienx. Mienh dorh yie gorngv yie la'guaih sienx, sienx jienv oix zoux haaix nyungc ei yie mv zeiz oc. Sienx Yesu mienh sienx ei nyei mienh. Haaix dauh sienx Yesu mienh siev jienv ninh mbuo ganh, ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Sienx Yesu naaic maiv zeiz hungh hec. Weic zuqc sienx Yesu naaic mingh hepc wuov diuh jauv, hepc wuov diuh jauv naaic aqc duqv yangh, mienh zoqc nyei lorz duqv buatc yangh. Mv sienx Yesu naaic mingh jangv wuov diuh jauv, mienh camv yangh diuh hungh hec nyei jauv. Naaic gaax mbuo, mbuo kauv mbuo ganh mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo kauv gorngv mbuo mv hiuv duqv dingc oc, mbuo oix zuqc hiuv duqv dingc. Mbuo gengh sienx Yesu fai mv sienx? Beiv taux mbuo duqv oc. Beiv taux mbuo duqv oc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv, beiv taux mbuo duqv nyei. Fiev jienv mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan aqv, maiv maaih haaix nyungc yiem naaiv seix zaangc haih beiv duqv, duqv mbuo nyei mbuox fiev ziangh maengc daan nyei orn-lorqc, duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan nyei a'hneiv. Hnangv yie gorngv lorqc, maaih ziex nyungc mienh ninh mbuo a'hneiv ninh mbuo maaih nyei. Maaih deix a'hneiv ninh mbuo duqv nyei. Maaih deix a'hneiv ninh mbuo zoux nyei. Maaih deix a'hneiv mv gunv ninh mbuo a'hneiv haaix nyungc baac. Hnangv Yesu sai-gorx naaic, ninh mbuo a'hneiv gorngv ninh mbuo mingh douc kuv fienx, maaih mienh camv gorngv sienx, maaih mienv ninh mbuo zunc mienv biaux, mienv zungv muangx ninh mbuo, ninh mbuo a'hneiv nyei. Yesu gorngv ninh mbuo mv zeiz a'hneiv dongh naaic. A'hneiv weic zuqc mbuo duqv mbuo mbuox fiev jienv yiem wuov tin-dorngh, fiev jienv wuov ziangh maengc daan, fiev jienv wuov ba'gi yungh dorn wuov buonv sou. Yesu nyei sai-gorx a'hneiv. Maaih ziex nyungc longx nyei sic cuotv daaih naaic mbuo horpc zuqc a'hneiv nyei lorqc. Mv baac mv zeiz bun mbuo a'hneiv nyei. Se gorngv yiem naaiv baamh gen nyei a'hneiv nor, cuotv daaih mv longx nyei sic nor mbuo maiv a'hneiv mi'aqv. Cuotv daaih longx nyei sic mbuo a'hneiv nor, cuotv daaih mv longx nyei sic mbuo maiv a'hneiv mi'aqv. Mv baac mbuo a'hneiv naaic, weic zuqc mbuo a'hneiv duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan, maiv maaih haaix dauh haih sortv duqv. Maiv maaih haaix dauh haih zorqv duqv. Yiem norm baav deic-bung naaic, hungh jaa haih hoic sienx Yesu nyei mienh. Hungh jaa haih mv bun sienx Yesu mienh doqc Ging-Sou. Hungh jaa haih hoic ziex nyungc zorqv sienx Yesu mienh mingh wuonx loh, zorqv sienx Yesu mienh mingh daix. Mv baac hungh jaa maiv haih zorqv Yesu cuotv sienx Yesu mienh nyei hnyouv. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor oc. Nyungc-nyungc mbuo maaih nyei maiv haih beiv mv duqv, yaac maiv haih beiv duqv taux gorngv haih ndongc duqv mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan nyei a'hneiv orn-lorqc. Maaih ziex nyungc haih bun mbuo a'hneiv caamx baav nyei. Maaih ziex nyungc haih bun mbuo a'hneiv deix baav nyei, dangh baav nyei. Weic yietc liuz oc, yietc liuz a'hneiv nyei naaic, yietc liuz a'hneiv nyei oix zuqc yietc liuz nyei yiem. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo haih yietc liuz nyei a'hneiv oc, weic zuqc mbuo yietc liuz duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv wuov, yietc liuz maiv haih sortv guangc nyei ziangh maengc daan. Mbuo se haih yietc liuz maaih a'hneiv, yietc liuz maaih orn-lorqc. Weic yietc liuz duqv caux Ziouv yiem, yietc liuz duqv njoux oc, yiem wuov tin-dorngh, duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv hnangv Laauc Yaangh Sou 21 zaang 26 ninh gorngv, haaix dauh maiv cing-nzengc, haaix dauh zoux la'hopv nyei sic, haaix dauh gorngv-baeqc, mv deix mienh mv duqv bieqc wuov norm zingh, kungx maaih mbuox fiev jienv ba'gi yungh dorn nyei ziangh maengc daan duqv bieqc hnangv. Mbuo hnamv zaaic nyei, Baulo ninh gorngv m'zing mv buatc jiex, m'normh mv haiz jiex, dongh Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo yiem nyei dorngx. Mbuo gengh hnamv zaaic tin-dorngh naaic. Yie oix naaic gaax jiu-baang mienh muoz, naaic gaax mbuo muangx haaix doz nyei mienh, haaix nyungc zoux bun mbuo a'hneiv? Haaix nyungc zoux bun mbuo a'hneiv? Weic mbuo duqv hingh fai? Mbuo duqv longx nyei fai? Duqv mienh ceng fai? Duqv mienh taaih fai? Duqv ga'naaiv camv fai? Yiem naaiv baamh gen nyei sic fai orqc? Mv baac mienh muangx mbuo fai orqc? Longx jiex zingh nyeic sai-gorx mbuo duqv naaic, yiem Yesu se orqc, duqv ninh mbuo mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Sai-gorx mbuo mingh zunh kuv fienx maaih mienh sienx kaux Tin-Hungh. Naaic gengh longx gorx, yietc dauh mienh goiv hnyouv, maaih fin-mienh zungv maaih orn-lorqc yiem tin-dorngh. Ging-Sou ninh gorngv orqc, ninh mbuo cangx heix yiem tin-dorngh. Naaic gengh longx haic nyei, mbuo horpc zuqc caux jienv a'hneiv nyei. Mv baac yiem mbuo nyei buonv-deic maengc, longx jiex nyei orqc, longx jiex nyei a'hneiv naaic, weic zuqc mbuo duqv mbuo nyei mbuox fiev jienv yiem wuov ziangh maengc daan. Duqv mienh sienx naaic longx nyei, duqv mienv biaux aac longx nyei. Mv baac mbuo mbuox fiev jienv ziangh maengc daan naaic longx jiex. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo mv dungx lorz longx nyei hnangv, mbuo lorz longx jiex nyei, gauh longx jiex nyei. Mbuo buatc hnangv Lugaa Sou da'10 zaang 20 yiemc nor, yie naaic gaax mbuo orqc, mbuo maaih mbuo mbuox fiev ziangh maengc daan nyei fai orqc? Ih hnoi mbuo duqv hoqc nyei, maaih mbuox yiem ziangh maengc daan. Ziangh maengc daan mv buonv sou naaiv se haaix nyungc? Sienx Yesu nyei mienh maaih mbuox yiem naaic. Mv sienx Yesu nyei mienh mv maaih mbuox yiem naaic. Mbuo haih duqv mbuo nyei mbuox bieqc ziangh maengc daan weic mbuo sienx kaux Yesu, sienx Yesu zoux nyei gong. Mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, mbuo heuc Yesu nyei mbuox. Liuz mbuo nzuih nyiemc bun mienh haiz taux nyei, mbuo nyei hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih. Mbuo sienx mbuo gengh ei jienv Yesu nyei waac ziangh, ei jienv Yesu waac zoux, bun Tin-Hungh nyei waac jiez gorn yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo gauh zuangv Yesu Giduc. Wuov nzunc hnoi nor mbuo buatc taux mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih kauv mbuo ganh nyei hnyouv, mbuo haih zaah mbuo ganh nyei maengc, gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu, mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo hnangv naaiv hiuv orqc, weic zuqc maaih Singx Lingh. E^fe^so Sou ninh gorngv maaih Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei hnyouv njiec dingc hnangv njiec dingc nor. Hnangv mienh aav lamh zoux cing-jaa gorngv ziangh m'sieqv dorn orqc, naaiv nor maaih njiec dingc nyei ga'naaiv. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv naaic benx njiec dingc. Mbuo zuiz-mienh, Singx Lingh hnangv haaix yiem mbuo hnyouv orqc, cuotv liuz Tin-Hungh, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei hnyouv benx cing-nzengc daaih. Cing-nzengc nyei Tin-Hungh se daaih haih yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mbuo maaih mbuox yiem ziangh maengc nyei daan. Maiv maaih mienh haih sortv duqv, maiv maaih haaix dauh haih sortv guangc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux daux gorx mv fungc aqv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Laengz zingh yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, weic Yesu zoux nyei gong, weic yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc, yie mbuo duqv yie mbuo nyei mbuox fiev jienv ziangh maengc daan. Yie mbuo haih duqv yiem orn-lorqc nyei dorngx, cing-nzengc nyei dorngx, tin-dorngh. Se gorngv yie mbuo mv maaih mbuox yiem naaiv ziangh maengc daan, yie mbuo zuqc zoi njiec yietc liuz mv daic nyei douz-koiv, zuqc zoi njiec deic nyuoqc. Naaiv gengh jienv gorx bun yie mbuo mouz laanh mienh haiz nyei ih hnoi ninh mbuo naaic taux ninh mbuo ganh, Yie nyei mbuox duqv fiev jienv ziangh maengc daan nyei fai? Yie za'gengh zien-zien sienx Yesu nyei fai? Zaangc Diex, tov Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Mouz laanh mienh haiz nyei mienh, bun ninh mbuo kauv ninh mbuo ganh nyei hnyouv, zaah ninh mbuo nyei hnyouv, mangc naaic gaax ninh mbuo gengh sienx nyei fai. Se gorngv ninh mbuo gengh sienx, maaih haaix nyungc mbiuv gorngv ninh mbuo gengh sienx Yesu Giduc, Zaangc Diex. Maaih mbiuv nyei sienx Ziouv nyei mienh, Zaangc Diex, weic naaiv laengz zingh Ziouv nyei en oc, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo haih hoqc taux Ziouv nyei waac. Tov Ziouv dorh Ziouv nyei waac daaih goux jienv yie mbuo, gunv jienv yie mbuo, bun yie mbuo zanc-zanc haih mingh nitv fatv Ziouv. Mv gunv maaih ziex nyungc sic cuotv daaih hoic yie mbuo, maaih norm baav deic-bung maaih ziex nyungc hoic taux ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix hoic taux ninh mbuo ganh buonv-deic maengc, maaih deix mienh maaih baengc. Mv baac bun ninh mbuo haih koi nqoi ninh mbuo m'zing daaih mangc dingc Yesu Giduc, mangc taux gorngv ninh mbuo duqv ninh mbuo mbuox fiev jienv wuov ziangh maengc daan, ninh mbuo gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx, weic zuqc ninh mbuo duqv yietc liuz yiem nyei dorngx ninh mbuo gengh mangc mv duqv. Yie jangx taux zinh ndaangc yie mbuo hnamv jienv gorngv yie mbuo daaih Meiv Guoqv deic-bung, yie mbuo aav lamh daaih aqv nor gengh hnamv duqv bueix bueix njormh, mangc mv duqv taux hnoi duqv taux Meiv Guoqv deic-bung. Ih zanc sienx Tin-Hungh mienh yie mbuo mangc mv duqv maaih hnoi yie mbuo taux wuov tin-dorngh caux Ziouv yiem, dongh wuov cing-nzengc nyei dorngx, orn-lorqc nyei dorngx, mv maaih mun mv maaih nzauh nyei dorngx, mv maaih kouv naanc nyei dorngx, Zaangc Diex. Weic yie mbuo hnamv taux naaic yie mbuo gengh haih diev duqv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc hnangv longx oix hnangv haaix nor ziangh. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo oix funx haaix nyungc benx jaaix jienv nyei, haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh yietc liuz yiem. Yie oix zunc dingc hnyouv gan Yesu, oix sienx jienv ganh nyei maengc maiv winh ganh, hnoi-hnoi ndaam jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Baamh gen kungx maaih i diuc jauv hnangv, jangx fai hepc Ziouv bun meih ganh ginv yangh. Dorh mienh mingh zuqc mietc nyei jauv gengh njang, bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc gengh hec. Ziouv dingc ziangh bun mbuo maaih nzunc zuqc daaih, buangh ziouc zuqc siemv zuiz fai duqv zingh nyei. Tin-Hungh bun mbuo siou dongh mbuo zuangx nyei nyiemc mbuo tin-dorngh. Mbuo maaih nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc longc duqv horpc maaih nyei ziangh hoc. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei nqa'haav laai wuov norm hnoi, mbuo lengc jeiv nyei maengc zoux haaix nyungc, dorh nzengc nyei ziangh hoc mingh tiuv haaix nyungc, ziangh hoc nangc jienv njiec Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi taux faaux. Yie oix longc nzengc yie hnyouv hnamv Ziouv. Yie oix longc nzengc hnyouv hnamv ganh hmuangv doic. Hnoi-hnoi zunc hnyouv zunc ziangh maengc zunc za'eix, gan jienv yie nyei Ziouv Yesu mingh. Baamh gen caux baamh gen nyei ga'naaiv, yie zungv oix jiez kungx Ziouv yietc liuz yiem. Yie oix ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie oix ziangh weic bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo maaih nduqc diuh maengc maaih lauh oix jiex, ziangh ei Tin-Hungh nyei waac se maaih ndortv. Nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.